kwrwng bai tongkha. Ang bo sok bwsai. Phung kaham, bahai tongbai norok, kha khlai kaham no tongbai na hinwi. Khe tabuk khe phungni bachawi janala phiyogwi cha sram tongwi ko ang, amo se watwi bo hain tene tene wai tongwi ko, watwi hain mese mese kwlai tong. Yang khe tini para o thanglaina hin tongo chwng, watwi ta wathwng hwnmale tini deren iko watwi bo wai tongkha. Yang khe chini para ni lama to saimana le London Bridge ni sai phan step kaham. Aya do cooker o boksajak nugwi no mai hinwi ta uansukdi. Omo tamo hwnkha khe motor rwgwi tongo thok bai songnani bagwi niramis. Hwnkhe omo bo denta, omo bo niramis no songnai. 5 minutes later. Tabuk khe para o thana bagwi ready wng paikha, tabuk khe chwng ongkhor laisina se twrwk twrwk, tai se line gari bai thanglainani hwnkhe ba. Thok de, chwng thangkha. Tabuk hwnkha khe lama o him tongkha, nokni ongkhorwi hwnkhe auto da manno ayang lama o sogwi naigwna, hwnkhe yang watwi bo wajak bo ha kisi kisi wng tongo, hwnkhe ama hwnkhe ani ukuluk ukuluk phone satwi him tongo, hwnkhe ang khe bini se swkang himjak. 1 hour later. Tabuk khe chwng para bwkhakni Nobadi ni auto si kakha, block chomni ni simi, hwnkhe chwng Nobadi jora auto bai thangwi, hwnkhe ayang chini yang para bwkhak hwnkha khe chwng himwi se ma thangnai, tamni hwnkhe lama hamya ni bagwi auto reserve rok thana naibiya gwja, amswk khe lama hamya hwnkhe ba. Ha se kakhlai bai khalai obo twrwk twrwk. Tei bo twrwk twrwk doi thang. Age aswk torya na, obo bo twi se torya na. Amswk khe satungo himlaimani tei lama bo hamya, tumphramani tumphramani ta sasidi. Yang watini satung ya diba, amswk khe satung kwprap, hai bwsakni kolomtwi rok se ongkhorma thangbai sio himlaimani. Buphuru ba chini o para o ba lama kaham ma himsino saimanliya, lama kaham da ma himsino, ma himliya tai ba twi khe mangda thangsino. Auto ni ongkhorwi chwng 3:15 ni simi himmani tab tam tongo, 3:30, adha ghonta ni bising ka tab phan se nogo sogwi maya kho. O yakung kongni ba hain chotwi chotwi hai se ma tong si, amswk khe ruwai kha, amswk khe saka yakung kongni himmani. Auto rok bo khungsa phano phaina gosiya gwja, ati para o thana da hinwi swngkha hwnkhe nokni yango lama hamya thangma gwrak, hwnkhe lama odek jora tonwi riya no hinwi hwnkha hwnkhe bwswk bara hinwi swngma se 250 sano para o se sokphaiya, buini para jora se 250 sano auto bara. Nogo sokphai srapsa rest khaiwi tabuk hwnkha hwnkhe moi songna thang tongkha thwima nogo. Norokno ang kaisa kok samano je tabuk ang sandal kai tongmani obo muwa thwi thangnani sandal se pho ang khe sai se manjajaya. Adino kwthwi thangphuru ani sandal no khe sabjani kai thangkha hwnkhe ba ang bo obo je ani sandal kai thangnani borokni sandal no wngya hinwi kasai thangkha ta sai manjajaya ba ang khe tini ang bachai no phunukha ta o sandal sabaijani swlaijak thangkha hinwi bwsa aphuru bachai sao obo thwi thanai ni muwani sandal sile hinwi kirimani kirimani ta sasidi. Tini jora tira himwi naisukha, tabuk hwnkha khe chwng awang bwthai khlaina bagwi lairu paina hinwi thanglai tongo buini oro, hwnkhe tini no ang puila yang kheto bwkhak rogo ma phaio o para o. Ni khichlang koi balik no. Yang kono se no. Imalai song phaya da sida. Atini khna o. Tabo test ek. Dong di khola sim si. O dara songni aro ni sim. I koro sopon song lairu da man nai gena. Tabuk khe lairu paina phaima nogo sokphaikha chwng, iko lairu se amswk khe kwbangma kaham kaham, bwlai bo kwchwng kwchwng tei bwlai bo belai kotor kotor wngya kwlwksa kwlwksa. Awang bwthai khlaina rok hwnkha khe belai kotor hwnkhe thus thokya, chikon chikon hwnkha khe se thogo awang bwthai rok bo. Khe chwng tabuk obono kholgwna hwnkhe je o lairu phalnai nokni borok bo chwngno se kholwi twlang sidi hinwi sao hwnkha hwnkhe o malik tukui paikha hinwi sao hwnkhe atwi hwnkhe chwng tabuk kholaigwna lairu. Ranai kwrwng rai tongkha. Ang khe to rwngya no. Naigwna ta bo tini bondi kha awang bangwi ser. Mane khai. Ser, awang bangwi no sernai tongo. Khayu ta mane. Chiborok da tongno no siko yang kha. Chwng bo lairu bwlai rok khol pai bai sok phai lai kha, amsa lairu jagani borok se aswk rang narwkdi hima se rang narwkliya. Haino magwna no rohor rwkha chwngno 130 bwkang magwna twi hailaikha chwng bo rang se narwkya hwnkhe ba. Amswk rang hadikha rang se naiya hwnkhe ba. Bwrwichwk bodol hwnkha hwnkhe elengcha sailai tongo awang bai chanani kwkha. Tabuk hwnkha hwnkhe awang suknani hwnkhe bachwi swkang awang sugwi tongo, bachwi sukbaikha hwnkhe je chwngbo jono kisa kisa khe suklainani dor kwbang hwnkha hwnkhe datino sukbaiya diba. Tabuk hwnkha hwnkhe mami bai bai awang suklai tongo kwnwi khlaiwi rwsam kaisa o romol duita khe jono waisa waisa khe rwsam khiklai khiklai laiwi saboni phan tongkuk orono sijakha. Ye phan tongkukma hwnkhe baini tongkugo, mami le tei kisisa boyos wngkha ba aswk phan rok kwrwi jakha ta, hwnkhe bai le tabuk se juan kho hwnkhe ba phan tongo ta bo khe. Iko ayang ni khe bai hai mwnwi mwnwi suk tongo bo khe. Puila o ang awang sekaina da rwngno hinwi sekai naisukha aro se rwngliya, sekaina rwngya hwnkhe atengkhe mami sekai rwsina hinwi sekai tongo tabuk. Tabuk hwnkhe bai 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 awang suklai tongo, phan gwnang bai phan gwnang, juan bai juan kho ba. Hwnkhe keni khe phan komya, kwnwi kwnwi no phan mar khe phunugwi awang suklai tongo borok. Yang rwsam hwnkha hwnkhe ba ha ordek bisingo habwi ma thangkha borok bai sukjakmang sukjakmang. Awang sukbaimani yagulo awang bwthai rokbo sram paibaikha, amswk khe bisma ma saka o awang bwthai kwbangmano achugwi sram laimani. Hwnkhe tinini video orono ang mwthak sinai, teisa kwtal video tubui tongo norokni bagwi.